Ita lawas ti Pebrero iti pakasaritaan ti Pilipinas. Adu apasamak tinasken alagipen dagiti Pilipino. Kas iti EDSA People Power 1. Ken ti deklarasyon ti sigod uno ni sigod a President Gloria Macapagal Arroyo iti state of emergency kapo iti pangtati iti gobyerno ken turay manipod iti daduma a grupo. Soblian tayo dagitoy apasamak babaen kini Angel Kim Pengosro. Idi February 24, 2006, impasidong ni President Gloria Macapagal Arroyo ti entero a pagilyan iti state of emergency iti bilag ti Proclamation number 1017. Ti deklarasyon ket gapo iti gandat dagiti dadduma a grupo a parmeken ti administrasyon ni Arroyo. Indeklara ni Arroyo ti state of emergency ti pagilyan kasaruno ti pangtati kudeta kontra iti administrasyon na. Mga kababayan, nagdeklara ako ng state of emergency dahil sa maliwanag at kasalukuyang banta sa Republika na atin napag-alaman at napigil. May ilang sumubok lumihis sa Armed Forces Chain of Command, lumabag sa gobyernong sibil at magtatag ng rehimen sa labas ng saligang batas. Nagpaot ti deklarasyon iti may sa alawas. Idi Marso 3, 2006, inikat ni Arroyo ti state of emergency babaen ti Proclamation number 1021. Saan na dayto iti umuna agundaway anang ideklara ni Presidente Arroyo iti state of emergency. Idi Mayo 2001, impasidong ni Arroyo ti Metro Manila iti sidong ti state of rebellion kalpasan ti protesta gapo iti panakaadesto ti naikat a Presidente Joseph Estrada. Indeklara man ni Arroyo ti state of rebellion idi Hulyo 27, 2003, kalpasan ti kudeta nga inaramid ni Navy Lieutenant Sergeant Antonio Trillanes iti Oakwood, Ciudad ti Makati. Indeklara man ni Arroyo ti state of emergency idi November 24, 2009, kalpasan ti Maguindanao Massacre. Idi December 4, 2009, inpasidong na ti Maguindanao iti sidong ti martial law. Gapoy ti dayta, rinnibo dagiti nagprotesta iti kalsada kalpasan ti panangideklara ni Presidente Gloria Macapagal Arroyo iti nationwide state of emergency. May sa atignay ako na ti administrasyon a kasapulan tapno malapdan ti mapapati agandat ti kudeta ngem kinondenar dagiti kritiko a pangta iti civil liberties. Kabayatan na, malaglagip ita ti maika-14 anibersaryo ti EDSA People Power Revolution. May sa kanito anang isubli iti demokratiko a panagturay iti pagilyan. Agtultuling agserbi daytoy apakasaritaan amang isimsimbolo iti bilag ti umili no makita ken mariknada asaan amang ipangpangag dagiti adu nga ingda. Kanayon alaglagipen, pasamak idi adal ita pagsarmingan iti masakbayan. Angel Kim Pengosro.